Look who we are, we are the dreamers. We make it happen, 'cause we believe it. Look who we are, we are the dreamers. We make it happen, 'cause we can see it. Here's to the ones that keep Nou reini zordi pou laniverser mo kouzin. Mo swet twa boukou boner, sikse dan lavi e ki to kontign to pasion de football. Zordi mo bien kontan mo parmi zot pou selebre laniverser mo pli gran frer. Mo vreman lucky ki mo ena trwa gran frer ki vey lor mwa. Mem si ane 11 ek ane ki vini pa res avek mwa, mo kone kouma pou bizin zot. Zot pou la pou mwa, ki mo bien kontan zot e zot pou res touzour dan mo leker. Mo de ane res touzour ansam. Sakenn bizin soutenir so kamarad. Anshen, 20 an zordi, enn aniverser inik. E la, mo ti anvi dir Anshen, vandredi, mo ti poz enn kestion. Mo dir li koumsa, bon aniverser, ki to'nn gagne kom kado? E li dir mwa, mo dir li, mama ki donn twa, li dir mwa, mama donn parfin. Ah, mo dir papa, li dir papa enn gaspiyaz. Ou trouve? Look who we are, we are the dreamers. We make it happen, 'cause we can see it. Here's to the ones that keep the passion, respect. Oh yeah. Here's to the ones that got the magic, respect. Oh yeah. Tou, mersi zot tou zot prezans, kouma tou dir. E mersi, mo mari kontan mo la. Deza, mo pa ti atann ki ti pou ena tousala. Mo inpe, wi, dezole. Mo pa ti atann ki ti pou ena tousala, parski pou mwa, ti zis enn piknik. Mo ti pe doute, ti pou ena enn ti zafer. Mo gagn bann ti sondaz. Enn bann dimoun fini vann lames. Mersi. Mersi mo papa, mersi tou bann dimoun ki prezan la. E kouma mo papa dir, zot bann dimoun ki konte dan mo leker. Li pa vinn zwenn souvan, me selman zot kone, se bann dimoun ki konte pou mwa e mersi boukou.